кетсеңіздер болады. Осындай іс-шаралар өтіледі. Жарыстар болады. Сол кезде келіп таланттарыңыз көрсетсеңіздер болады. Заезд біткенге дейін марапаттау болады, подарктер, сыйлар болады. Сол үшін не стесняясь дейді ғой, іштен қысылмай, бірақ таланттарыңызды баршаңыз көрсетіп кетіңіздер. Жақсылап көңіл күй көтеріп, иә. Ал енді арамызда осы жақында бірінші келген заезден атамыз бар. Әгер айып етпесеңіздер. Айып жоқ, дұрыс жақ. Орысша, қазақша, өзбекше, ұйғырша, индис, біз сатылды айтып берейін бір деген. Бірінші, орысшадан бастайын мен. Мен айтқан студент кезімізде, жүрегімізде жаңа өзім бір шығармам бар, сол өзбек шығармам. Өлеңімді жазып айтқан бір өлеңім бар. Сол сіздерге айтып берейін. Воскресенье вечером я в саду гулял, воскресенье вечером я в саду гулял, красивую девушку я там увидал, красивую девушку я там увидал, красивая девушка, ты постой, постой, красивая девушка, ты постой, постой, ты хороший, красивый, будь моей женой. Ты хороший, красивый, будь моей женой. Она согласилась, качнул головой. Она согласилась, качнул головой. И я взял подружку и повел домой. И я взял подружку и повел домой. 18 месяцев ясный прожил. 18 месяцев ясный прожил. Шоколадом, мармеладом я ее кормил. Шоколадом, мармеладом я ее кормил. Утром спал, вечером спал, жена убежал. Утром спал, вечером спал, жена убежал. 18 месяцев я ее искал. 18 месяцев я ее искал. Ах, мои товарищи, ах, мои друзья, ах, мои товарищи, ах, мои друзья, на красивую девушку жениться нельзя, на красивую девушку жениться нельзя. Нет, выбора! Кіріп қалсам сүлі қыздың қасына, оқауымын беріп қалды басыма. Ойбай басым, ойбай басым, ойбай басым, қайғай еттің қарындасым, қарындасым, ия, ия. Сатып алды, сатып алды, сатып алды, 100 грамды атып алды, атып алды, 100 грамды атып алды, атып алды. Лай батыпқа жатып алды, жатып алды, аравай-вай. Вай, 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 ара, вай, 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 вай. Вот. Вы уже знаете, Кюбутнингдами, Шырын қиялын не бұздым ол, Лайна,
Thank you.
Ой, сол, бай, хара, хат, кой, нон, бай, бай.
Бүйтіп отыру деген болмайды, дәлі білу керек. Болмаса қайтып кетеді.